हेलो किड्स, आज हम कलर कर रहे हैं बटरफ्लाई। इसमें हम यूज़ करेंगे सी ग्रीन कलर, पर्पल कलर, स्काई ब्लू कलर, लाइट ग्रीन कलर, ऑरेंज कलर, पिंक कलर, येलो कलर, ब्राउन कलर, पिंक कलर, रेड कलर। So let's start. Brown, pink color, sea green color, sky blue color, yellow color, red color, purple color, light green color, orange color, light pink color. So subscribe my YouTube channel for more videos.